Edgar, rumbang lang nga agalisto ka. Mapanan tiyang daw, ngam awan mo tanto maawas sa... May salang digsi nagkatakpan. Mapanan tiyang daw, ngam awan mo tanto maawis siya amay nayon kada tayo. Aramidin mi matamin akabalan mi, Pangulo. Nang talaga narigat ti agawis iti mainayon kada tayo. Diyak kaya tayo tapanagras rason mo, Edgar. Kasi timbagak, agalisto ka, aramidem amin nakabaalam. Rugrugi pa lang data. Isanas ka na maruam kan. Tabayat abumay bayag kan dumakdakkel ti grupo tayo. Umad-adumat ti responsibilidad tayo. Isaasa na mabalin ngagpatay-patay kayo. Pangulo, Diyak kaya ti puro sa ulang. Agunay kayo. Tainton makompleto ti grupo tayo. May patungpal tayo matan ti misyon tayo.